ani channel lo strike phele ha rokhnai bayap song tini ni video kuno funny video bu ngia roast video bu ngia tini ang norok no kisi sa kok kasar na hni sipayo aboni bagai video no paya sak jora naidi miawo ang je kepi debbarma no roast khaimani video abono bo strike rewi video no delete khlai riwo khanadi kepi debbarma ek dino ni channel lo bo duita strike phaijaksi apro nung kabui tongo ani channel lo duita strike phaika hinai a kogrono nung muito de tongkho a somoyo ani subscriber ke 70,000 ni above nini ke 1,500 rongnai apro ani subscriber anom nini video no share khayo apro nung ang first time chini tipra sano hindi bai asa clear ke block khaimanuko apro nung mukti chokori kabui tongo nini channel duita strike phaika hinai nung muitori tongko akogrokno bayap song je borok chugya ko chikonte te channel 1,500 subscriber no yak tolui tui dului support khai like khai toy phemani borok si ek dino kolok kotor ngai nono strike dikhe nung busuk boduk khongnai abono norok saimano kepi debbarma no kwbangma rus tarok nung rus khaijak bok ke bono joliya mwnei ni comment khai tongo but ani video bo tamono nugui asuk jole jakha ang tabuk phano saimya ko ang video ni bisingo besi lai kuno kok haimya samaro bo krei norok nugya khongke facebook ang upload khairnai norok thangai naidi kepi debbarma no ang kaisa kok sanamo chugo ang nung haike oro jagao ani channel lo strike phele ha rokhnai ang kuno oro dalamni kawi nung haiklai subscriber nanai obahaya ang je borok ano chajaknai bono ano support khainai nung haike bini video no copy khlai sak no dam tor janai borok ya ang nung ano beheke ta one sok di dalamni kawi nini bagi kam sawi nono sorry sawi map sawi ani video no phirok ropis di rok hnai ano sanai rohi ta one sok di ang je chamani abono nung sanai engke bayap song ang boy tam kok salaika bono ang busuk request khlaika abono norok no kisa sawi khnar wanang bo ano first comment khagi strike rinai hnai engke ang bono sangka bai ang bo jaga bul khaika ano kisa sadi hnai but bo ano kuno saya bo ano sakes ang biskango tel ka borok no rus khaipra ang mistake nya ngnai bile aboni poreo kho bo kuno reply rilia bini channel thangai bo live video khai dong apro ang aro jaga bo thangai bono comment khaijak ani tam chaya engkha bo jaga o chajaya enggi strike rinai hnai but bo oro bo kuno reply ria apro bini live no naitongnai 51 jona si joto nung spam comment khai tongo dara nung kongs beni video de noglang nini rules video katal payment noglang dara reply redi abo heroke but bo o topic no tei ki chapa nung kok saya engkai oro ongi angai haino hai ang instagram mo thangi bono sms khlaika engkai oro ke bo reply brokha thik no engkai ang bono tamo hni saka bo tamo hni reply rokha abono kaham ke naidi abo rus ba entertain bangi sible bai video ni bisingo bo sagi rejak hni ang saka engkai bo sawo abo amtui rokno ang bujia attitude akon tabuk nogo ya ang kisa samuni bangi bareo phaijak ani yago tabuk micro korei ang nogo sokang khane norok betisa o kokno tei gaham ke salai phianung engke tinin video no asaken palisne किस्मत ने यूं छोड़ा हमें शीशा बना के तोड़ा हमें जख्मों से है सांसें भरी जख्मों को तोड़ा सीने देना जीने